kuchoka pongolalikira pa nsanja ya mu church kufika popanga organize chiwembu kwa atsamunda amene amazuza anthu okuda. Iyi ndi nkhani ya munthu amene m'malawi aliyense amamudziwa. Nkhope yake ili pa 500 ndi 2000 kwacha not. Iyi ndi nkhani ya Reverend John Chilembwe. John Chilembwe anabadwa mu June 1871 m'boma la Chiladzulu. Bambo ake anali achiyawo ndipo mayi yake anali achimang'anja. Mu 1880 Chilembwe anayamba kuphunzira ku skulu ya Church of Scotland Mission mu mzinda wa Blantyre. Kumeneku kunali kumene anakumana ndi Joseph Booth, mkulu amene anali missionary wa ku Britain. Booth amagwirira ntchito ma church osiyanasiyana aku Britain iko, ndipo John Chilembwe anakhala wantchito wa mu nyumba yake ya Joseph Booth ngati assistant. John Chilembwe ndi Joseph Booth amagwirizana kwambiri. Ubale wawo unapangitsa kuti Booth amutenge Chilembwe kupita naye ku United States of America. Mu chaka cha 1897 Booth ndi Chilembwe anafika ku United States of America. Booth anamupanga introduce Chilembwe kwa Reverend Louis G. Gordon, secretary wa National Baptist Convention. Introduction imeneyi inamutsekulira Chilembwe makhomo ambiri, ndipo iye anapeza mwayi wokaphunzira nawo ku Virginia Theological Seminar. Kumeneku Chilembwe anakumana ndi principal chi America kapena kuti Black American amene dzina lake anali Gregory Hayes. Kumeneku anaona first hand zimene anthu okuda aku America amakumana nazo. Anaona mene anthu okuda amapangira fight maufulu awo. Chilembwe anamaliza maphunziro ake mu 1899 ndipo mu 1900 anabwerera kuno kumudzi. Iye yutu amalandira thandizo kuchoka ku National Baptist Convention, ndipo kumayambiriro autumiki wa Chilembwe samayankhulapo zotsutsana ndi mchitidwe wa atsamunda. Samayankhulapo zakupondereza kumene atsamunda amapanga pa anthu ogwira ntchito okuda. Chilembwe anakwanitsa kutsegula masukulu amene anali ndi ana 1000 ndi anthuso akuluakulu 800 amene anali mtima ofuna kuphunzira. Mu 1912 Chilembwe anayamba kupanga maubale ndi machechi ena a anthu okuda. Inali nthawi imeneyi imene Chilembwe anayamba kuwayabwa kwambiri azungu amene amapondereza anthu okuda. Mu 1912 Chilembwe anayamba kuwang'alula eni yake ama estate. Atsamunda anatenga minda yachonde yabwino yokwana 800 acres ku Shire Highlands. Almost malo onse yabwino anatengedwa, zimene zinapangitsa anthu okhalako kuchokako ndi kukapanikizana ku malo ena amene amatchedwa kuti Crown Land. Kumeneku kumakhala kothitikana, ndipo anthu amayeneranso kumapereka msonkho umene umatchedwa kuti heart tax. Azungu eni ama estate ataona kuti anthu achoka, anayamba kulemba anthu aku Mozambique omwe amathawa chilala mu 1912. Anthu ogwira ntchitowa samalipidwa bwinobwino hayi, ndipo samapangidwanso treat ngati anthu. Zimenezi zimene zinapangitsa Chilembwe kulankhulapo. Nthawi imeneyi Chilembwe analatsegula kale church chake cha Providence Industrial Mission pa estate ya mlamu wawo wa Dr. David Livingstone. Estate iyi imatchedwa kuti A.L. Bruce Estates. Pa estate ipa oyang'anirapo anali cousin wawo wa Dr. David Livingstone amene dzina lake anali William Jervis Livingstone. Cousin uyu anayamba kugwiritsa ntchito system yowawa kwambiri imene dzina lake imatchedwa kuti Tangata system.
Zimenezi anapanga chifukwa anali atayamba kulima thonje ndipo limafunika anthu ogwira ntchito ambiri kwa nthawiso yotalika. John Chilembwe ataona izi anayamba kulankhulapo zimene zinapangitsa mwini estate kuletsa Chilembwe kupanga mission pa estate yake. Kuletsako kunapitirira mpaka anayamba kumuotchera John Chilembwe matchalichi ake. Mwini wake wa estate amene dzina lake nali Alexander Bruce amakhulupiriranso kuti anthu okuda sofunika kukhala ophunzira, ndipo wakhala zokuti ndiwe munthu okuda ndipo sophunzira amadana nawe. Chilembwe anali munthu wokwiya kwambiri chifukwa cha mmene anthu okuda amavutikira. Ena analembanso kuti mkwiyo wake sunali pa zokhazi ayi, komanso unakulira chifukwa chikuti mwana wake dzina lake Emma anamwalira. Enanso amanena kuti Chilembwe anali wokwiya chifukwa thanzi lake silinali bwinobwino. Koma background nkhani yake inali yokuti Chilembwe sanali chabe m'busa wamba, iye anali freedom fighter. Mu nthawi ya World War I asilikali achikuda ambiri anatengera kukamenya nawo nkhondo ya East African Campaign imene amamenyana ndi asilikali a Germany. Chilembwe anadzudzula pa nkhani imeneyi kunena kuti akutenga anthu okuda kukamenya nkhondo imene sikuwakhudza, zimene zikupangitsa kuti anthu ambiri akaluze miyoyo yawo. Zimenezi zinapangitsa Atsamunda kubwera ndi plan yofuna kumpanga deport iye kupita ku dziko la Mauritius. Chilembwe anayamba maplani yake ofuna kulanda ulamuliro kuchoka mdzanja la Atsamunda, ndipo anasonkhanitsa anthu otakhale nawo limodzi pa chiwembu chimene iye amakonzekera. Plani yake inali simple: akapange attack ma centers a Europe ku Shire Highlands usiku wa pa 23 ndi 24 January mu chaka cha 1915. Kumeneku akatenge mifuti, kenako akapange attack ma estates mu dera lomwelo. Kachiwiri amafunanso kuti adikire anthu ena akuntchewu kuti awajoyine mu chiwembu chimene amapanga plan. Koma zinthu sizinayende choncho ayi. Ma centers ena sanapangidwe attack. Gulu la anthu akuntchewu silinakwanitsenso kubwera. Chilembwe amayembekezeranso kuti anthu ena amene akumazunzika pansi pa Atsamunda ndiponso anthu ena amene analuza zibale awo ku nkhondo ya ku East African Campaign amujoyina. Koma sizidatero ayi. Koma chifukwa pa nthawi kunalibe mafoni ndipo uthenga sumayenda mwachangu ngati mmene uchitikira pano, chiwembucho chinapitirirabe, especially pa A.L. Bruce Estates kumene John Chilembwe amapempheretsako. Mu chiwembuchi azungu awiri adafa, ndipo Chilembwe adayesetsa kuwauza anthu ake kuti asaphe azimayi ndi ana, ngakhale mwana mmodzi mwa ngozi anachitika kuti analuza moyo wake. Mmodzi mwa azungu amene anaphedwa anali William J. Livingstone, oyang'anira A.L. Bruce Estates. Chilembwe ndi anthu ake adamunyonga ndi kumudula mutu mkuluyi. Chodabwitsa chinali kuti pa 24 January Chilembwe anakalalikira ku chechi kwake. Komano zimene anthu adaona zinali zodabwitsa chifukwa kutsogolo anapachikako mutu wa William J. Livingstone. Pa 26 January Chilembwe anazindikira kuti chiwembuchi chasi chinayende mmene chimafunikira kuyendera. Ataona zimenezi anathawira ku Mozambique. Atsamunda sanagive yayi, anatumiza asilikali kuti amulondole ndi kumusaka. Ndipo pa 3 February
John Chilembwe adamupeza ndipo adaphedwa. Zimene zinachitika atamwalira John Chilembwe ndi zambiri. Ena anapeza mangolomera opangabe fight boma la Tsamunda. Ena ananyongedwa chifukwa chogwera limodzi ndi John Chilembwe. John Chilembwe zimene amafuna ndizonena kuti anthu okuda tikhale odziyimira patokha, omasuka ku ulamuliro wa Tsamunda, ndipo ngakhale iye sadakwanitse kuona ma results a fight yake, anapanga plant seed imene inapitirira kufikira mtsiku la lero limene ife tikusangalala ndi ufulu oziyimira patokha.